Ke bona mona le jone. Ha tsa mahle monna chai. As the sun slowly crept into the sky, it filled the morning air with warmth and life. Sounds of birds in harmony, and you there right next to me. Oh, no matter where we go. Hey, ngwanana, le jone ke something ka fela go jwetse. Ke kgotsofetse. Wa iketla mogolo. Hobane ke go jwetse. Mathata ka fedile. E sale ke rata le jone. Ha ke re ke batla ho mpha tšhelete. Ho sotlahana ke monono fela. Monana wa hang o no lepetse tje. Aw ho bone o bapala ka gona fela yo. Bana ba empala, banna ba teng kantle ka mana. Ho e ka ka se dipolela bobisa ona tsebo ho ja hantle. Batla motho ka tlo ngotla. Ke a bapala. Hey, la utse mo ngwana rona ga tsa dikgomo. Dikeledi, e ka re ke a bona. This life is the best, living wild and free. With you there right next to me. La monna eso. Ke bona monna. Abo. A ke go tlolle maoto ke re tsela ka nkena. O go mfeletseng ke go bona gare bana ka. Bona monna. Di ba ka di le ngata ka le. Go bana mo ka batla go tlolela le maoto ga re benyao. Hai, bona monna. Ke re se le hona mogotso ya ka e kollang morati. Monna. O tsa go sotle bolele phalo tsa mosebetsi. Bona o tsentse inahanetse di gagabe fe. Ha re ya hla monna, ha re no nka nako e telele hao. Hai. Ha bo mbele mona hla monna. Hantle mo o tle mosebetsing ka botlile gagabe. Phelo. Ha ke re tshwaisitse mosebetsing wena monna. Ka tla kena mosebetsing go sale. Ha re ya hla monna. Ka tsana ke. O feletsa la o qete. Hantle hla ke sa tlo kopa monna ko wena. Ngwaneno wa ha o tsebe o seng. Ne re le ka mang? O na le lona jole tshentse batla ba le Wena monna o tsebe ngwaneno o nhlabisitse fase ka tsebe nako e telele go hlaga. O ndumela la bua ra se ke fumane mosebetsi. Ha re ya hla monna. he wena o ntse ikutlwa hantle ha o sheba bona ka ngwana o tlile mojolo mo ka botle ditšheleteng tsa go Wena monna. Nna ke thabetse fela monyetla o ne o go fumaneng. Ha jwale. Hobane tsatsing le dipolelo ke mmitse le gagabe ya ka. hai Wena monna o tsebe bana ba motseng mona kaofela ba rata me kontraka. A ko etse o bone le wena hla monna go iphumanela gare. E le go ga re tsamaya moshane so ga ya banane. Ho se ka ba ya feletsa ile mo. ke ntate nna ke tlile mosebetsing mona ke a tla bana ntse nkutlo a tsana ile ntho go tlhokang go etsa jang ona tjeke ka tla go feletse re tsebe go khutla Ha re ena tso tlang ka tsona go bua le sebisi O se o le matlotlo di sa tloa fela. Dipolelo. E le hore ntho e kaofela ke lana la ga le motho wa go. Ntho e fe jale? Hao, ha na o thole re le rekileng. Ha bo betse
Ho bile ba go bala botimpa le babedi fela. Wena o nahana o ile jwang? Thaba le kgotsa tseo ke di bona mahlong a hao. Dimpa ke ra go thomo le ngwe tsamaile hantle motho o maratong. Ko re tsa ha ke tse ke reng ngwanana fela o na le ntho e nqhazanyana jwalo. Wa morata a go jetse na wa tseba buto ga morata tje. Ngwanana ha ke so re ka morata ke re o na le ntho e nqhazang. Ho tjho le nna ha tsebe gore ke morata. Dikeledi o jetse ba le nna. Mantsi ba re lo kopana. Fela jwale ke ke na le nthonyana e frekanang hape ka monana ngwanana sephi. O tle ke ba sephe ba le go ba go tshase. Ba di bolela le re ka bana ba bang. Nna ke re latela pele ya hao bophelo ba hao tsebo fetoha. Ena kula ke morata tsaba. Ile ke tsa kopana le ka mantsi bo. He ke a morata. He wa nqhaza. Ke a bona nna go matsatsi yana ehlileko so ikgethetse mekonteraka ehlile so dimathela le mekonteraka fela hobane tjhe bona bo sephephe ehlile ha re na letho re mejodi. Haibo o bua ka Andela botisa pepe. Jempa ko bone dikeledi ya tseba gore dipolelo sa o kentse mekgwa ene e mebe ena ya ho mathana le makonteraka nana haimo hobane jwale fela o thoko gona bo sephephe re mejodi ha re na tjhelete. Abutisa pepe empa ha o so re letho ho nna kapa hona o bontsha thasello ho o ka reng ke rethile mekonteraka ka thoko ho wena. E le go batla ho tiisa taba hore ehlile o matha le mokonteraka eo. Tjhe ba abutisa pepe ha o jwalo. Nna ntse ke emetse wena mohlang o ka bontshang thasello wa tla ho nna o tlo mphere mohlomong re tla utlwana ka dipuo ke mang a tsebang. Hai ka ba fokeng ba ntsetse tjhela khale eo yona taba. Hai a ke dumele ka ba tabeng ka e etsang ha bonolo hobane le se ke bona ga ja tlameha ho tshepa motho wa mosadi sana mosadi nka mo tshepang ha. Jwale abutisa pepe ha ile mo o so entse qeto ya hore wena o tla phela o le motjodi. Tokelo ya ho tla ho nna o tlo tletleba ka hore ke kgethile mekonteraka ka thoko ho wena o nka ke. Hai tjhe ine se tletlebo wa ka lo se empa ene le tlhokomediso ka nako nngwe tlo hlokomele eno mogotsi ya dipolelo a tla se ka o sia ka hare ke mekonteraka ene le mathang le yona. Ke dumela ke le mokana ke moholo le kana hore nka etsa diqeto tse nepahetseng ka bophelo ba ka. Hai jwale modimo he a mfa he o mo tsana eso khala tsa di hloka go kopana le wena boy empa he modimo ke no mfile wena re go hira mogase ya pepe he go etsalang ke monna iso a za mo sana ngono ha ona le tsempe tse tsalang empa fela ke tshwentse ditabene ke bona motseng mo se re phela ka yona ntse re sa phele ka yona ke bona monna wena le batho ba ba me kontraka wena o tloa o nka bana ba gona motseng mona ka ofela o ba fa me kontraka ena ha o lolo dikeledi wa ka dikeledi wa mang o tlile wena mona wena monna se pepe e re wena monna o mona wena monna ha dikeledi a iphumanetse mohlankana mo ratang wena ntate ha nke be ka ba mona ho halle dikeledi le mo kontraka empa fela ke tshoa ditshile tsena tsa hao tsa batho ba me kontraka bo ka di ka etse bana empa fela he ko jwetse motshana nkgono ha hona motho a ka nka kwanyana dikeledi tjhe monna se pepe jwale monna e ba ha o bua lo monna he ha o mona monna bothata ba o bokae monna tjhe
mono a ena bathata motlhanang kgone mpa fela ne ke etsa tlhokomediso ho yena le bona hore bashana ba eso ha hona motho a ka banka wa banyane dikeledi o betse monna ke a loka mono moshana haebe ke nna se phephe mo moshana ke nana wena wa ntseba o ka ba qoke tjhe monna nna ke utlwa ha o tshwa boti go tla hlaha ka monna Hibane eno wa motho eno wa form eo wa motho o tla o hata molamo Ke kopa tshwarelo hle se dikeledi ha le mona ko emisitse nako e telele empa ke leboha mamello ya hao. Ao ka nnete ho neng ke fihlile mo ne se bile ke re ke a tsamaya jwale. Ke kopa tshwarelo hai empa ile hore motho eno se phephe ke makala gugwa go ntse dithuso ka nna motseng mane tsa hore wena o kgarebe ya hae ene ha nka nna ka tswela pele ka taba ena nang e tlo tla mfa bothata. Ke taba tse ka jweletse ya Botiphelo o go tla botse ke sanse phephe ke le kgarebe ya hao kapa ke se yona hana tokelo ho hang bophelong ba ka se phephe. Hai nna ne ke re ska tla ba mohlomong ke qala motho kgarebeng ya hae. Ha ona motho e ke leng kgarebe ya hae thaba tse kene kaofela le mathoko a yona. Hello re taba ena ke taba e ka fetohang ho tloha ha jwale ha fela wena o ka mpulela pelo ya hao. A tseba ko jwetse ke tisitsa ke re ka o rata. Ke kopa fela go ba balle pelo ya ka Botiphelo. Sena se bolela hore ditaba tsa ka wa di ananela ka nako ene kgutshanyane ke bile nna ena ka yona. Mme ke a o tiisetsa ke tlo ba balla pelo ena ya hao. Hey, aga go yotse mo ke so tabe ya bashana ba ba fudisteng tshimo ya ntsho. Hey, go ba hlile ntho mo ke sa tsena e hlentshwe ka bohloko. Hlentshwe ka bohloko empa he ke tla ba thola bashana bana ba tla go hata mola. Aba thola ke bana. Se phephe mashana iso a ke batlo ha eso go iphirisedile bo ke bona mashana ba mo kontraka ha o sa bona hantle hlotla ja bo ke Thabiso o tswile mashana iso ke bone ka di bono ntse re isetsa phello ngwana ha e tsa o shebe dipone bo se le tlolla o tsama go sina ha ke dio tsentho ngwana go ba re di dikeledi go la nyetsa maoba ho la re le ka khotlo wa pone nna go ba le nna ntsa go ha ka nne tabena hore hona le mo kontraka ka ntsa mo fela mo ka ba ratana le ha se nne ditaba tse o hang a se di dai ke ha ona mo ka ba go di dikeledi za ba ga se ba o tshola ha o bua wena se ja tshepa mo yana hae mo ka ba nka dikeledi o ha bane le ena motho ba reng ke le bua nna ke bona fa motho a ntse di mola meno ka eng ka o nna go tla fa moshane o wa mo kontraka ka dikeledi a kontse di mola meno ka eng tsena fela le ena ntse ke mo bitso ga tla hlokomela mentse mo ya ka mo hatisa molao ka mo bata dikeledi ke ngwana ka ha ona motho a ba nna a mo yena o ha a se ba se phephe ha o tsho wena ya tshepa mo Wena a tsa go se dula se ke rata Botiphelo. Ke taba tse monate tseo phelo ke motho a hantle e bila sebetsang o ke kwa hlola tshwana e bo tse place le se bo se Jo ha ke hane ke a sokola fela jwale a tšhelete tsa hae se di baka le etsang gore ke morati ke rata yena e le motho e se tšhelete tsa hae ke taba tse monate tseo helang ha o tsebe se phephe o na ntsa bora hampe mona mpotsa ka tsona taba tsena tsa Botiphelo ene ke bone taba tsena ha di a mo tshwara monate ho hang
Aka o kutla se phephe. He Helang, Morato. Morato. Tja ha ke tlo dula jalo ka ha ele hore ona sa ntebella. Empa ke re fela. Fono ke ena. Ga bana ke rate go nna ntse ko sokola ke batla go bua le wena. Ke a leboha Morato. Ke lebohile haholo abuti Phel. Se re tla sala hantle he. Tsamaya hantle Morato. Subile le Morato. Wa bona? Go jetsitse he. A ke batlela ho ba mona se phephi. A ja ba bitle ba ile ba kutika ntjere. Aibo. Ke tlhaelwa ke se tlhoga gangwe di bo se phephe. Ga bua le go ngwana sele bo se phephe hape handa go rutse we handa bothata ba go le dikeledi ke eng ka wena le go dikeledi Ntate o re ntatao ena ya go be ntse fa dikeledi me kontra ka ntse matha le yona mo ha ka di botsa le gotlhwane se se kana o se ntse matha le me kontra ka be ntse kenyeletsa bo dikeledi mo he kutla mehlolo ke a fana ka lekhebule le ka ke a hlanya hana dikeledi ha jwa le me kontraka wena o tla etsa e wena a mo rata ha etsa nna motho dikeledi a se ngwana o ratana le ntho eno ya hao ya tshwesa bo yeno wena dikeledi le kelelo ena ha ya sebetsa a tsamaya ntse a kgahlwa fela ke dinone bona he o se a kgahlu ebile dikeledi o thabile a ditabeng tsa hae a jwale batho ba mo tshwanelang e wena le go tla dikeledi a ntshwane le bala se ke tshulo e la wena ke ska ba nsella wena ska ba ntella e wena mbere se ba bona Dipolelo ke kopa o tsamaya. a bo motlela etse se se sana na go se ka mo thusa ke tlela mpe ke do tomponyane tsena e bana kwa ngwana eno e wena o ngwana e wena mona go ntlanne nje ke go le nthena wena Butle motsamaisi. Dipolelo. e la Ke wena kopa o tsamaya. se ka ba nsella wena Ha re tsamayang. Ha re tsamayang. a tsa se mo ro ha ke tsena e tlo e be jwang empa fela teng ya tlameha go bua tabeng wa tsa nna ke nana o tlameha o ele hloko haholo mofuta metswalle o ikgethelang ka nnete Bothata ke eno la ptisa pepe. hai ngwana o thweng Dipolelo ha e hle ngwana na le bothata ko go bile hlokomela gore hantle ke yena monga ketso tse mpe tsena tsa mekontraka ke yena motho O ele hle ptisa pepe. Ai ka nnete ke kopa o ntsha dipolelo tabeng tsena. Ai. ana dikeledi ai ana di hle ngwana o thweng Dipolelo hle ha ne pala ho ha ma wana ke le ka o bua le yena jwalo ka motho re bua tabeng yona ena mekontraka hele manzo ngwana wa ntse no le ba rata le wena no ka fihla mo pitsa ka mabitso mpitsa ka mabitso a ntse ka tella go nna ditoponyana go o ipotse dinyane le lekalo hale ke ditoponyana Ptisa pepe. O ke be wa tlowa kwana mo o tlowang teng wa tla heso mona wa tlo mwela ha kana kana. E ka nnete ha o tlo etsa jwalo. Ke itse o se ka nna kenya dipolelo tabeng tsena. Ke moholo o lekana ke le mokana hore nke ke etsa diqeto tse nepahetseng ka bophelo ba ka. O ke be wa tiisa o hlapanya gore dipolelo ke yena a ntseng go kela diqeto tsena tse o reng o ntseng go kela tsona. dikeledi ngwana wa ke yena o susumetsang ka ntho tse mpe tse sa lokang we ha o ka mpa tswa ka ga ngwana Ke moholo ho lekana hore nka etsa qeto hore na ke kena ka hara dikamano tsa marato le mang ha ke kene le ebile ke ya o kopa le ka mohla ska hlola bua le nna ka taba tsa marato ho hang. hai re tla kopana Ke ba ke le mokana ka nna hore ba nkela diqeto. Ke kopana le wena hantle ngwananyana ntse ke hloka ho kgalemela. Aibo go kgalemela
Ka ba ke tlo hlaelwa ke eng? Sheba. Wa bona haebe o fellwa ke moqoqo le sephephe eo wa hao, le ntshe lebitso la ka memomong eno ya lona. Ke ha ba re ka bua eng ka wena dikeledi? Hana jwale o somathele mekonteraka o nahana hore o so le betere. Wa bona ntho ke yona ke tlhokang ho kgalemella yona. Ausi haeba o batla sephephe, ntsha lebitso la ka tabeng tsa lona. Le molato lona la ikahlola. Motse ona kaofela le mathoko ao ho tletse wena le bo mmate a o fihle le mathe le mekonteraka. Ha o bona se di le iphitlhedente e banana ba mekonteraka. O tla re tlohela hampe. Ke a tshepa sephephe eno ha o tla o fere o tsebe ho matha le wena. Nna o tlohela hampe ke ngwananyana mona ka diketenyana. Yes.